Bertempat di Hotel Sultan Jakarta 21 Januari 2015, Java Festival Production menyuguhkan konsep baru. Dengan logo barong berwarna-warni, Java Festival Production ingin menyuguhkan konsep segar yang berbeda dari tahun-tahun sebelumnya. Setelah selama satu dekade hampir menampilkan nama-nama top dari dalam negeri, kali ini Java Festival Production ingin menampilkan bakat-bakat baru dari dunia jazz dalam negeri. Java Jazz 2015 yang akan digelar pada 6 hingga 8 Maret 2015 akan menampilkan nama-nama seperti Abang Elter, Andre Dinut Solo Project, Angela Nazar, Dikta Project, Kahirna, Reza Artamafia, Sound Seven, The Overtones, Tulus, dan juga Yura. Tidak tinggalan pula untuk line-up artis mancanegara seperti Bobby McFerrin, Akiko Suruga, Alan Karen, Benjamin Herman Quartet, Luno Tokyo All-Star, Brad Meldew, Chris Botti, Jared Lawson, Joshua Ledet, Lisa Ono, dan lain-lain. Tidak tinggalan pula nama Jesse J yang menjadi special show pada Minggu 8 Maret 2015. Untuk harga tiket sudah bisa dipesan melalui website Java Jazz Festival. Untuk harga tiket Daily Pass dapat dibeli seharga Rp385.000, sementara 3-day pass dapat dibeli seharga Rp935.000. Lalu untuk special show JCJ, pengunjung yang sudah memiliki Daily Pass maupun 3-day pass dapat membeli tiket seharga Rp330.000. Hmm.